Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Z tej strony Maria. Dzisiaj będzie krótka, mało niezaplanowana recenzja nowego filmu, który dopiero niedawno miał premierę w kinach. Bardzo chciałam pójść na ten film ze swoją córką i udało się. I to jest Akademia Pana Kleksa. Wiecie, kiedy szłyśmy do kina, myślałam, że widzami będą rodzice z dziećmi i w skrajnych przypadkach nastolatki. Wyobraźcie sobie moje zdziwienie, kiedy zobaczyłam w sali osoby w średnim wieku, starsze pary, bez wnuków, bez dzieci. Pomyślałam sobie, że być może osoby w dorosłym wieku zaczęli tęsknić za swoim dzieciństwem, kiedy wyszedł pierwszy Pan Kleks w 1984 roku. Nie wiem, bardzo mnie zdziwiło, że ten film nie jest szeroko reklamowany. I to jest nie tylko moje zdanie. Słyszałam, jak ludzie rozmawiali o tym, że przypadkowo dowiedzieli się o premierze. I moim zdaniem byłoby miło rozmieścić więcej reklamy, plakatów na przystankach, czy na przykład aktywnie reklamować ten film, polski film, w mediach społecznościowych. Szczerze mówiąc, ja nie czytałam książki Jany Brzechwej i stary film widziałam, ale nie w całości. Mimo tego zapoznałam się z treścią, żeby mieć pełne zrozumienie i jak myślicie, co pozostało z oryginału w nowym filmie? Prawie nic. Delikatnie mówiąc, fabuła jest bardzo nowoczesna. I na początku filmu już pojawia się reklama. InPost i zabawki Lego. Główna różnica jest w tym, że zamiast Adasi Niezgódki na ekranie pojawia się Ada Niezgódka, dziewczynka. I zamiast 23 chłopców Akademia przyjmuje dzieci różnej płci, z różnych krajów, różnych narodowości, w tym dziewczynkę z Ukrainy. Nie wiem, jak bardzo upolityczniony jest ten moment. Jest też niepełnosprawny chłopiec. Zapewne reżyser chciał w taki sposób pokazać, że zdolne dzieci są nie tylko w Polsce, nie tylko wśród zdrowych dzieci, ale też wśród niepełnosprawnych i na całym świecie. Ale to tylko moja opinia. Sama fabuła wydawała mi się trochę skomplikowana i powiązanie między klatkami filmu nie zawsze były jasne. Ale o dziwo, kiedy rozmawiałam z córką o jej wrażeniach, ona w swoim wieku 6 lat w miarę logicznie wyraziła swoje myśli, czyli dużo zrozumiała. Był w filmie moment, który bardzo mnie zasmucił. Książę Mateusz powiedział, że dziś dzieci mają coraz mniejszą wyobraźnię i nie mogę się z tym nie zgodzić. Według mnie w dzisiejszych czasach wyobraźnia i kreatywność dzieci są bardzo tłumione przez różnorodność gier, rozrywek oraz ilość treści, które bombardują bez przerwy ich głowy. Trudno je czymkolwiek zaskoczyć, a ich uwaga nie jest w stanie przez dłuższy czas skupić się na jednej rzeczy. Przy okazji obejrzałam wywiad z aktorką Antoniną Litwiniak, która grała Adę. Ma 14 lat. To ciekawe. Kiedy ją zapytano, czy oglądała Starego Kleksa, odpowiedziała, że tak. Ale kiedy zapytano, co o tym sądzisz, nastąpiła bardzo zabawna i zrozumiała pauza ciszy. Oznacza to, że Starszy Kleks, ten starszy film, dla współczesnych dzieci jest już nudny i nieciekawy do oglądania. No dobrze, odbiegłam od tematu. Nowy film jest bardzo jasny i kolorowy. Tutaj mam 10 na 10 punktów. Widać, że ekipa filmowa bardzo ciężko pracowała nad montażem, dekoracjami, kostiumami, stworzeniem baśniowego klimatu, latające wyspy, księżyc na niebie w ciągu dnia, ogrody różane, postacie z bajek, świetnie rozmieszczone ścieżki dźwiękowe, które ustawiają atmosferę filmu w odpowiednich miejscach i wywołują emocje. W jednym momencie chcesz iść potańczyć z dziećmi, śmiać się, a w drugim płakać z powodu nieszczęścia bohatera. Piosenka Sanach "Jestem twoją bajką" w tym filmie brzmi świetnie. Ja słyszałam oryginał i wiem, że w filmie jest zaśpiewany już w nowoczesny sposób, ale
Mnie bardzo podoba się twórczość Sanach, jej głos, więc śpiewałyśmy razem z córką. Świat twoich zabaw, myśli i słów, pierwszych radości i pięknych snów. Dzisiaj, gdy przymkniesz oczy, na szarym pamięci tle, pośród wyblakłych przeźroczy, zobaczysz właśnie mnie. Ogólnie uważam, że polskie kino ma ogromny potencjał. I to dotyczy nie tylko nowych filmów i seriali, które oglądałam już sporo, ale w ogóle całe polskie kino zasługuje na uwagę. Ja ostatnio tak bardzo lubię oglądać polskie filmy, że kiedy mam wybierać, co oglądać coś z amerykańskiego segmentu albo rosyjskojęzycznego, to skłaniam się ku filmowi polskiemu. Sama Akademia Pana Kleksa w nowym filmie trochę przypomina Hogwarts. Oczywiście skala jest znacznie mniejsza, ale to jest także szkoła dla czarodziejów z ciekawymi wnętrzami, niekończącymi się półkami na książki, gabinetami, w których dzieje się magia. Najważniejsze i najgłębsze myśli, które uchwyciłyśmy z córką, w zasadzie są na powierzchni. Tutaj mówimy o dobru i złu, że nikt nie rodzi się zły i to okoliczności i decyzje, nasze decyzje takimi nas robią. Również dzięki temu filmowi dzieci mogą zrozumieć, czym jest empatia. Pokazuje się na konkretnym przykładzie, jak ważna jest umiejętność zrozumienia uczuć i emocji drugiego człowieka oraz umiejętność współczucia, a nie sądzenie i ocenianie. A najważniejsze jest to, że zła nie da się pokonać złem i zemstą. W takim razie to zło narasta jak śnieżna kula i powala wszystkich na swojej drodze, niszcząc wszystko. Tylko dobroć, miłość, rozsądna rozmowa, poszukiwanie kompromisów mogą doprowadzić do powstrzymania szerzenia się zła. Ogólnie, jak jest powiedziane w filmie, dzieci muszą czytać, słuchać bajki, ponieważ w bajkach są odpowiedzi na wszystkie nasze pytania. Ciekawe, że rozumienie tego przychodzi tylko kiedy ty już czytasz bajki swoim dzieciom. No cóż, oto moja krótka recenzja. Dziękuję za uwagę. Piszcie w komentarzach, czy oglądaliście już ten film i podzielcie się swoimi wrażeniami. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i nic nie przegapić. A jeśli ten filmik Wam się spodobał i Wy chcecie mnie podziękować, to możecie to zrobić kciukiem w górę. Do zobaczenia w nowych odcinkach. Pa, pa! Dawaj refren. No dobrze. No. Jestem twoją bajką, jestem twoją bajką.